Puntkaar Bertram Tex, talvesaapad. Nad on valmistatud sellisest kummilatsest materjalist, see alumine osa, siit tekstiilist ja ülemine osa ja krõpsud on siis veel uurist. See on puntkaardi mudel, mis sobib laiemale jalale. Ta painduvus on väga hea. Selline pehme kummitald. Krõpsudega on ta siis pealt reguleeritav. Ja keel on tal lõtsaga. Ta on siis umbes siia poolde saapasse kinni õmmeldud. Ta on villavoodriga. Selline mõnus, paks, kohe villavooder. Ja tal on ka sisetald, mis käib välja. See on selline allkorgi kiht ja peal siis vill. Taga on helkur ribamööda saabast.